gwikira nuko rwase county ya Nyamira togocha se county ya Kisii nigo ya mateyemo rwase kinyoro kia Motonderapi yugotoka se wodi ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South erebirero ko bwatikana no bwoba bamenyerete ase kire bagoteba buna nigo imete ya smekire mbarabare ne chinyomba cyabo nigo musibati bwe amateyo ibo igoro mutakanwa abereka otana nigo abwate egurube yo gosomya abana ase amato yemetwe are asiririe amabati iyo ndatana nigo bagwetera kingo nabona nigo baruro kuboria gochiase abarai akwene kyabunango gerere barengane yo nakuba kinyororo cyo gwikirania amaganiabo akerari tkumurike ito dipo nasanya noroboti uru meteyu yabeira menene kabisa bakemeri yaye igetegesieri kiane gesieri no emeriera memori yane yagweru urukekaro ruagwa yarenge iskabo no engombe tini gosiba iska mori ekagwerua yari gocha kobochorua enda gose pati mzuri eka urukoru kagubogeka rukanyaka omugongo ticheti koumia enka yo mongino motakano sara kwambuka kuru kenyoro kia Motonderapi mesa location ya Matieko nigo babire bakwirwanirira asomwa matobo yosumegete mete mbarabare nechinyomba bamenyete temire gukwana kurwabu maega na bongo monyorekera arura America kwire chinga kintambe koirana atemire kumukwanira ambutolere mete irange na mwane niga bwate na musio matara wogenda atesekire mono na chire mbaka saba gambi mugambira ndikera lirube nkaira se chiobisi chia chito chire gusongo gali kero na irororo ngategwe bintu mbirongo kugaramia egere bache kondolere emitei ebinta nyara se ngenjo mbwata abana skuru kuru mugakona asirete 2018 nimbwata abana babere bare secondary nimbwata umwana oyomo utakire kwenda college ntabugati kibesa maiga yo gutamere serikali nigo gosemeria kwabo koiranirense kubwatekana no konyora kwabogoke gwakira lituko anene asoboremi bwendagera nona abana bakorara njara nyini chinyeni ekikuoma egesimane mechi yabande nkurusia macha atambe gesimo mugakona ndumerete gegasira nkarime kende na kera kigi asirire ndochena na achandekire mono batimenye tibuya serikali mwari wanja mondikerio omonto igakire jirani yana chichankonya nduserie mete na inchemenye muna abande nsugulikira abana bane basome na ndi tinche amabati sengenjo na ina arachakire iroberi na ritotegemete mona iguru yeginyeni bana yo sambe bana yo kulia no totegemete mono intebinde byanze bitwari ko rusiyaro muna mona kinyeni ono emete yetere toboko tari iguru yeginyeni kyoka atobere iro boko yure ya make bisima byeito yomiri pi mete yabeire menene mono korere tame kikinyinge iyo tuwa muno korera nigo bona bantu baboliwe gosimeke metare ne chinyomba ebinenchire yemo yo wetanga nemibasokano ya makweli na eko gosimeka omotoyo iga manyanga yoko nyosumeka gochi kuroro bago chikwao chimitanchira serikali erwete motoyo okoreki okobekwa igolendo na ko basaba ingando nsi asore omotondi wensi orange na obande gosorange na mwao koranchi nyorusia senge nchini gora atari no cha sabu gumabwao gosase mwe bwe amate ekirero kya bene gucha sabarai gati yabo mwe musiye we wodi ya Bugusero Vincent Abuga bakubwaterana no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo baboliwe kurigereria ngani yega sobo imena kubwatoko bokonyi ono gakina ari gusaba iga gakia serikali monkonye Vincent Abuga oyo ntwarigeretie chikuraga iga dorera mabira senge kero tukurara no embo tukwekere mbure ya tule etubwato obwoba no inche mbwato obwoba mono senge njonde lise wateka na chandikiri serikali yeto ye county umusike Simbarati ngokonyora ababura kabari bachandegete nyasao ne mwari gwanja mondorera mabira monkonye monduserie mete iga inche menye no bare munarara muna abantu bande no enge ticha timbwati egento ngosaba basomo yo gwanja Angonyero musibati no muskora bamuruserie mbete abega none gisima gakitike omwe musio hito asomo yo wanja ateme akonye mama skora mbete yerusi gwora ngige ko rango tebaigo mongino na murwanirite ngakirie chikura yiko ripotere gatoseni kia unambeya Mokiandizi TV kuru kenyoro kia Motonderapi utukemeye wodi ya Bugusero eleterene nkoro kwa Dipon asanya Mia muno muri keto